Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya. Yián to dase añí ekkán foto join gorí giyé, diniyan dase añár foto. Iín dase hás gorí cúndorolla tuillí de no. Iín dase hoddúr difference between them, both picture. E foto diniyan dormiyanor mazé hoddúr bec kom óiye híyan. Ziyán niki ail cancer ongor bazu asé, yián 2017 mazé, iín dase baire táite eriya, ziyól no foribar age, ziyán niki 2019 hoi mazé yián dase ehón time ot yián dase aziya takriban hafta diya. Toi dase iín baire de bútore accílam de iín time eriya. Yián 2017 asé yián dase baire accílam, ziyán niki 2019 asé yián dase ziyólor bútore ehón time ot. Te hálot endilla, insán hoóde ibá ziyólot foille, maincór demak, ahol, buddí, siyasi, maincór ibár culture, maincór ibár dase, ibár zin niki qualification ókkol hín dase dinottú din ki ói zagói, homi zagói, kiyólla hoilé dase, maincór ibá zibá duniyabi, zibá abahawa asé, híba no fa, yar lambade hánar geza bála no, yar bade asé maincór ibá nitti fitti gumrar bútore, maincór ibá nitti fitti hajotor bútore. Ítalla hoóide saidde, nizor fuain dóre dase, ze honó time or modde azad estate kúla sáte rakíballa kucíc goríba, fuain dóre dase document hagos fottor banaiballa, elóm foraiballa kucíc goríba, fuain dóre dase hána geza teza bála óibolla, kiyólla fuain ibár brain sáf óile, fuain ibár brain dóre bála óile, fuain ibár kamiyabir bútore foóñse. Te aijja añára gura hal time or modde añára ki goijjí, añára duniyar modde kessú crimes no gorí, bas añárattú crimes ki óile, añárattú dase oinno decóttu gola foijje, passport nai, visa nai. Borma hókumote añárare passport no de, visa no de. Aijja dase añára Rohingya fuain 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór ói giyé, kessúr baf, kessúr fuain, kessúr zamaiyain, aijja 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, beggín Arkanottu aiccí de Rohingya koum, genocide háiya koum, zulum háiya koum, iín dase aijja endilla ocántit. Ar uggúa honó uggúa koumor leader dase honó uggúa interview mane no hoór dóre ne. Decór baire asé koum iín dase duk far félai, tará ekka ze honó UNHCR staff ók, NGO r staff ók, yátoba OIC staff ók, hókumotor staff ók, ze honó ekkán torika tará system loi nelaibálla saité bóli, kucíc gorí saité bóli, incállah tará nelai faibo. Lekin añárar koum iín dase ham dase, tarár weakness or zoriya, tarár komzori zoriya, añárar koum iín dukkót fori táke. Te yíanolla añí dorhás apil gorí añár koumor leader ókkolore meherbani gorí dase, zin niki añárar Rohingya koumor dece bidece ziyólor modde duk fai, tarare dase Allar waste rehái goríballa kucíc goríba bóli acá ummid gorí. Aró endilla report faiyí de ki óile, zin niki 2012 bade dase Rohingya koumor dece bidece giyé tará hoóde honó dase faida hásil gorí no faribó, tará honó ekkán document no faibó, en hoi dase kessú koumor leader e hotá hoi de asé, lekin nam no hoi. Toi añára 2012 bade Rohingya koumore genocide gorí Arkanor modde, tará haçe dóro youth ot fuain ókkol, gura gura fuain ókkol, mesal dóro, zene ki só, añárar boyos aijjó hoór ki 30 bosór no, 40 bosór no, añára gura fuain masum bacca ókkol, decóttun dase neli giyói, aijjó hái loi fari, hái no fari, loi no fari, decóttun neli dóro, mojburi, dóri dóri mari féler, elómdar fuain ókkol mari féler, buijjó né ze? Toi añárar hálot endilla, añárar koum iín dase ze honó mikká zulumot, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Añárar Rohingya koumor dhikka zulumot duniyar modde sai, net ot maille, Google ot maille, ze honó mikká maille Rohingya dhikka zulumor hálot honó kiyó nai. Te añárar Rohingya koumor bútore kessú crimes gorá zar, kessú dase hórafi gorér, kiyólla gorér de? Ítara ma baf thík nai, aga gujja thík nai, kiyólla ma baf hoilé honne, ma baf biya diba ma baf no. Kessú ibar uggúa zimmadar táa foré, murubbi táa foré, daidot táa foré, endilla dase añárar daidot thík nai, tolla aijja añára foñto foñto ói giyí. Aijja zodi añárar daidot thík tákito, añára aijja añára foñto foñto no óitam. Allah kori, Allah kerim, Allah kerim, Allah hefazot gorouk añár koumor. Kessú ziyólot, kessú doriyat, kessú hospitalot, kessú zalemor hátot, kessú zulumor hátot, kessú dalal ókkolor hátot, kessú dece bidece bondi. Añárar Rohingya goijjé, crimes goijjé ki? Bazi ókkol hoitó saidde añárar Rohingya koumor dukkór hálot eriya. Te aijja añárattún dase, añárattú ekkán future asé, ma baf asé, bái boin asé, nizottú ekkán dase zindigi asé, biya cádi asé. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ki hoitam? Ma baf hárai félaiye, dec hárai félaiye, nizor ekkán future, elómor zindigi asé, yián hárai félaiye, muntú ekkán biya cádi asé, yián dase hárai félaiye, fán furafuri dahá zar kiyólla hoilé, around four side blind, sari dhak dase andá ói giyé, han ói giyé goi, decóttu zai no farir, ma baf loi dehá gorí no farir, bái boin loi dase dehá gorí, añára ziyólor modde zindigi foñsai féler. Ek longi, ek bazu, ek kombol, ek bisán, zargói, duwa hoçé, fala hoçé, Allahu Akbar. Añár Rohingya koumor kendilla hálot. Añí de duniyar modde Bormar bútore zulum gorí bói táki no, Bormar tore baire ar beci zulum. Bormar bútore ek bari maijjé de, eçé dui bari marer. Kiyólla? Añárar koum zulum ódde tallai? Naki añárar koum norom háte, norome uri gola felon naki? Mozlum ódde tarare basalon, tarare hórafi goilleyó tuáñttú yián bócco ói za foribó, kiyólla taráttu ma baf nai de fuain. Tará no buzér, añára buzír de no nai, tará ekkán bála torikar rasta di fai. Ziyada asé só, Arkanottú aiccé de eriya, kessúr baf, ma decór modde asé. Tará duwa, tinnuwa kessú thiañ hamabálla asé, kessú foran dósa aigiyé goi, dalalor thiañ foicá de, zani kajja Bangladecóttu hoiyó fán. Toi bazi ókkol, te aijja tuáñr fua uggúa ze ziyólor modde tákito, tuáñr zamai uggúa ziyólot tákito, tuáñr baf uggúa ziyólot tákito buli, tuñí hondilla goittá? Tuáñr baf fua, tuáñr bafottú gas dóille, tuáñr fuattú gas dóille, tuáñr zamaittú gas dóille, biyaram óile keén goró? Ó mare mor fuattú ocúk, mor zamaittú ocúk, mor bafottú ocúk, mor baf fua keén goró, keén goró? Endilla sinta gorér de né. Endilla manúic aró dase ziyólor modde fori táke de né, aijja 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór ói giyé de. Ze honó decót ziyólot, yiánot buli no, uánot buli no, ei decór modde asé Rohingya koum ókkol. Ín ki kúni goijjé de né? No. Dhahati goijjé de né? No. Dhahati goijjé de alada. Ín ki lawa kaiyum. immigration, zendilla ki passport case, border case, Rohingya inore saite bóle tuáñra aiyó na ettefak gorí cúndor gorí, hono ekkán dase masala hol gorí, ek tebilor modde boi, eto eto dase leader ókkol interview dedde, eto eto channel, CNN, folana, dosana mo interview dedde, Rohingya koumor babote uggwá interview de na, ekzon maincé interview de na hoi fari. Iba hás gorí koumolla beci maf diya, koumolla baf óiya, ziba niki nam no hoir, bout leader ókkol asé, guccí zaibi goi, perecani zaibi goi. Toi añí ibar lói hás amar contact gorí, ibar hodún hotá lói beci añí beci kuas fai. Uggwá leader re, ibar wakiya añí dase ibar salute gorí. Kiyólla hoile iba koumolla baf óiya. Iba koumolla hondilla mate de, faida sára koumottú hono kessú no sá. Koumor hodún dase faida lói mate de. Mosúsor fua, iba hono mosúsor fua no. Hodún mosúsor fua tiañ dile mate, tiañ no dile no mate. Inne ki koumor leader? Añára ki goijjí de, añára ki crimes goijjí de? Añárattú dase, añára crimes one. Honnán ki hoibar na, bas añárattú dec nai de, añára Borma hókumote passport no de, visa no de, añárattú embassy nai. Te añárattú onno decóttu aá foijjé, Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu, Pakistanottú. Añí decór manúic Rohingya beggún engori zadde. Añí buli no, tuñí buli no, tuñí eçé aiccó, tuñí ar age no, 20 bosór age aiccó deri, tuñí engori aiccó de. Tuñí hono faigor dikká uri ai no faro. Tuñí hono nizor decóttu passport loi ai no faro. Báfa foribo. Yián hoóde humanity, yián hoóde insaniyot. Duniyar modde asé, tuñí hái faror, tuñí loi faror, tuñí ayaci goror, endilla no to. Ar góti ba añí zendilla kúci aijjó, tuñí endilla mone hoór falla aijjó, tuñí endilla gom háito mone hoór falla aijjó, tuñí gom gorí solto mone hoór falla. Íte dukkór né cúkkor né tuáñttú háijje saá foribó to. Tuáñre cít diyé bóle cít anibó, boi táibo bóle cít anibó, boi ene fuñçor modde cáñtha anile noóibo to. Cáñthi bare, cáñthi ba anot diya anile cáñthi ano, fuñçor modde cáñtha anon, endilla hamó gorí dahá foribo tuáñttú. Ude cíçor modde boi de cáñtha anile noóibo. Koumottú bicí báfon sá no, zine koumolla siyasi gorér. Ó Allah, ki hoitam? Allah ede power no de, cókti no de, ki hoitam? Noóile dase, ó Allah, dil mon mane bicí tito ói zagói no. Allah hefazot gorouk, añár koumor leader ókkol, onorar hañsé dorhás gorír. Añí to bicí hókumotor ókkol, bicí, ze hono decór hókumotor bicí cúkuriya gorí, bicí cúkuriya zanar, dilor sáte cúkuriya, dilor sáte dua. Hókumote hono kessú no, hókumot bicí gom. Lekin añára koumor bútottu kessú ya, behata há gorí di, illa bicí dukkót fori zai añára. Cúkuriya, assalamu alaikum. Biyaddi óile maf gorí di.